Որքան յոյզեր, որքան յոյսեր մնաց թերի, որքան գալիք եւ արշալոյս դեռ չբացուած, որքան տաղեր, անշուք բառեր չձօնուեցին, որքան կարօտ սիրահարի դարձաւ աւեր ժամ պատմութիւն։ Ու դառնացած մեծ զղջումով, մնաց կիսատ, մնաց անտուն։ Որքան սրտեր անսէր մեռան, որ դրախտի բաժին դառնան, որքան տաղեր չշիկացան, բայց այրուելով լուռ մոխրացան, կոյս հոգիներ պոռնկացան, վանականի սուր խորհրդով ու պատուաւոր սրբեր դարձան, Աստծո գիրը չկարդալով։ Այսօր առաւօտեան ժամը 7-ին Իմ ծնուելը հենց այնպէս չէր։ Ես ծնուել եմ, որ սէր շաղ տամ ամենուր ու արտասուող աչքերի մէջ լոյսի շողեր վառեմ անվերջ։ Ես ծնուել եմ, որ ընկածին ձեռքս մեկնեմ ու լոյս դառնամ նրանց ճամբին, ովքեր ձեռքս բռնել գիտեն։ Ես ծնուել եմ, որ հոգիներ ջերմացնեմ, աւերակուած մատուռներում լուռ աղօթքներ բարձրացնեմ։ Ես ծնուել եմ, որ հաշտութեան կամուրջ դառնամ, մոլորեալին փարոս լինեմ, որ մանկութեան շունչը պահած օտար ափից տուն է բերում։ Ես ծնուել եմ, որ անցեալիս փորձը յղեմ, որ իմ կեանքի սխալները մարդիկ երբեք չկրկնեն։ Ես ծնուել եմ հենց ձեզ համար, որ ձեր ցաւը իմը դարձնեմ, ձեր հոգսերը ուղղեմ երկինք ու բարձրեալից ներում հայցեմ։ Ուխտ եմ արել ես Աստծո հետ, սէրը որպէս միջնորդ միակ։ Մարդիկ, սիրէք իրար Աստծո սիրով, մի մնացէք անսէր, դատարկ։ Ու վերջապէս ես հասկացայ, կեանքդ պիտի այնպէս ապրես, որ երբ ժամը գայ հատուցման, աչքդ հանգիստ խղճով փակես։ Որքան աստղեր դեռ չփայլած լուռ մարեցին, ու հայեացքներ մեռնող մահճում չժպտացին, որքան ողբեր արտասուելով ցամաքեցին, որքան մասունք օտարածին երազներում անհետացան, մատուռների թաց պատերին լացը դողաց ցաւից անձայն, որքան սրտեր անսէր մեռան, որ դրախտի բաժին դառնան, որքան տաղեր չշիկացան, բայց այրուելով լուռ մոխրացան, կոյս հոգիներ պոռնկացան, վանականի սուրբ խորհրդով ու պատուաւոր սրբեր դարձան, Աստծո գիրը չկարդալով, որքան նաւեր ծովի համը չճաշակած կայանուեցին, ու դեռ որքան անյայտութիւն կը շօշափենք, դեռ չգիտենք, Տէր, միայն թէ առաջնորդիր, որ մեր նաւով աննաւաբեկ քո ապահով ափը հասնենք։